Dame ni Debata na sumurung sian saluhut na roha, i ma na mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna be, di bagasan Kristus Jesus Tuhan i. Amen. Shalom amang inang, selamat pagi, happy Sunday. Salam sukacita, salam parhorasan. Selamat beribadah amang inang. Tetaplah bersukacita dan terus berpengharapan. Dan bagi Bapak Ibu Saudara-saudara yang tidak bisa beribadah, entah karena situasi, kondisi kehidupan, sakit penyakit, amanami, inanami, naung matua, naung suda gogo, doa kami kiranya Tuhan menyertai setiap langkah Bapak Ibu Saudara-saudara di mana pun berada saat ini. Amang inang, manongtong martangiang huhut mandok mauliate tu Debata. Jala di Minggu bolon sadari on, tatangihon ma hata ni Tuhanta. Psalmen 116, ayat 1 sahat tu ayat 9. Holong do rohangku di Jahowa, ala naung ditangihon joujoungki, parhurajaionku. Ai nunga dipaeleng pinggolna tu ahu, jadi sai jouonku ma Ibana, saleleng ahu mangolu. Nunga pola dihaliangi angka rante ni hamatean ahu, jala nunga pola mangonai tu ahu angka hagogotan ni banua toru. Nunga pola mangonai tu ahu hagogotan dohot pardangolan. Dung i hupajoujou ma goar ni Jahowa. Ale Jahowa, sai palua ma tondingki. Parasi roha do Jahowa jala na bonar, jala parasi roha do Debatanta i. Siramoti angka siunjur roha do Jahowa. Nunga tung tarjepol ahu, jadi Ibana mangurupi ahu. Mulak ma ho ale tondingku tu paradiananmi. Ai denggan do uhum ni Jahowa tu ho. Tongon do nunga dipalua ho tondingku sian hamatean, matangku sian iluilu, pathu sian partuktuhan. Sai marparange di jolo ni Jahowa ma ahu di angka luat ni halak na mangolu. Demikian firman Tuhan. Bapak Ibu Saudara-saudara yang dikasihi oleh Tuhan kita Yesus Kristus, sebuah kesaksian yang sungguh luar biasa dirangkai dengan kata-kata yang begitu enak dan begitu menggugah yang disampaikan oleh pemazmur yang menjadi nats khotbah di tengah-tengah gereja kita hari ini. Pemazmur menumpahkan segala kerinduan dan menyatakan sebuah kesaksian bahwasanya Tuhan berlaku baik terhadap dia. Walaupun dia banyak menghadapi tantangan atau cobaan, bahkan dia berhadapan dengan kematian sekalipun, dia pada akhirnya bersaksi bahwa adalah baik segala ketetapan, segala tindakan yang dilakukan oleh Tuhan terhadapnya. Maka dia bersaksi, "Holong do rohangku di Jahowa." Walaupun banyak rintangan, walaupun banyak cobaan, pergumulan dia hadapi, tetapi puji Tuhan, haleluya, dia mampu berkata, "Holong do rohangku di Jahowa." Sai mulak ma ho ale tondingku tu pariadananmi, ai denggan do uhum ni Jahowa tu ho. Angka dongan na hinaholongan di bagasan Jesus Kristus. Adakah kita saat ini sedang menghadapi banyak tantangan, banyak masalah? Adakah dalam perjalanan kehidupan kita sampai saat ini tantangan terus berganti, silih berganti datang menghantam kehidupanmu? Amang inang, boha do panindangionmu di sude angka sitaononmi? Boha do panindangionmu, pamereng ni haporseaonmu di saluhut angka na masa di pardalanan ni ngolum rasirasa nuaeng? Tung pe songon angka sitaonon manahopi parngoluonmu. Semakin diasah, semakin tajam. Ya. Demikian kehidupan kita sebagai orang yang percaya kepada Yesus Kristus. Bagaikan bejana, ingkon ditutung, ingkon dilala, ingkon dibentuk sedemikian rupa melalui proses yang begitu panjang, sehingga terbentuk sebuah bejana yang cantik. Tarhira songon i ma parngoluon ni angka na porsea di Jesus Kristus. Siala ni i do umbahen na didok Jesus Kristus di epistel di Minggu sadari on di Lukas 9 ayat 22 sahat tu 27, amang inang. Na ingkon manaon hamatean do Tuhan Jesus Anak ni jolma i, pusaonna ma Ibana. Alai dung dibolus saluhutna i, pasangapon ma Anak ni jolma i. Dibahen i, amanami, inanami na hinaholongan, molo tung pe ragam angka sitaonon diadopi ho nuaeng, di tonga ni keluarga, di tonga ni ulaonmu, dohot di tonga ni angka komunitas. Mari, Bapak, Ibu, Saudara-saudara, kita harus mampu bersaksi bahwa adalah baik segala ketetapan dan hukum Tuhan, perbuatan Tuhan terhadap kita. Jangan sekalipun engkau merasa bahwa Tuhan meninggalkanmu di kala ada banyak persoalan. Jangan engkau merasa bahwa Tuhan tidak sayang, tidak adil. Jangan engkau merasa bahwa kehidupanmu sangatlah susah dan berat. Sebab demikianlah halnya Tuhan menghardik dan mengajari orang-orang yang dikasihi-Nya. Songon linsing-linsing, hansit do nian angka sitaonon i, hansit do nian ngot-ngot angka pardangolanmi. Alai ingkon bolusonta do saluhutna i, asa saut songon na hinatindangkon ni turpuk di Minggu sadari on. Holong do rohangku tu Ho ale Jahowa. Mulak ma Ho tondingku tu paradiananmi, ai denggan do uhum ni Jahowa tu Ho. Antong di sude angka na masa di pardalanan ni ngolum, arsak las ni roha. Asa saut ma songon na nidok ni hata ni Tuhanta di Minggu sadari on tu hita, amang inang. Sai marparange di jolo ni Jahowa ma ahu di angka luat ni halak na mangolu. Mari kita tunjukkan bahwa kita adalah orang yang mengaku percaya kepada Kristus Yesus dengan memiliki akhlak budi pekerti yang bijaksana menyikapi segala sesuatu yang terjadi dalam kehidupan ini. Pun tadi saya katakan, pun engkau banyak menghadapi persoalan. Tetapi jadikanlah persoalan, masalah pergumulanmu itu untuk semakin mengasah pola pikirmu dalam melihat jalan Tuhan, dalam melihat segala ketetapan Tuhan. Baen ma inang parungkilonmi, baen ma amang parsorionmi, laho patajomhon mata ni haporseaonmu, asa lam boi diida ho sude hinadenggan ni Jahowa di pardalanan ni ngolum. Asa lam boi dibereng ho songon dia pambahenan ni Debata marorot ngolum, songon dia asi ni roha ni Debata di tonga-tonga ni keluarga nang ragam ni angka ulaonta. Nang Anak ni jolma i pe dibolus do tong sitaonon i, jala dibolus do hamatean i. Alai dung jumpa tingkina, dipasangap do Anak ni jolma i hehe di ari patoluhon. Dibahen i pos roham. Dung jumpa di tingki halehetanna, patimboon ni Tuhan i do ho. Asal ma antong satia ho di adopan ni Debata, jala tongtong ho marsihohot tu Ibana, tung pe ragam angka na masa dipaida-ida ho, dipadaidai ho di pardalanan ni ngolum. Bapak, Ibu, Saudara-saudara, sekiranya saat ini engkau banyak menghadapi masalah, saya tidak tahu entah sakit penyakit, pergumulan ekonomi, masalah keluarga. Mari, Bapak, Ibu, Saudara-saudara, kita mampu bersaksi, "Aku mengasihi-Mu, Tuhan, sebab adalah baik segala keputusan ketetapan-Mu terhadap diriku. Sebab rancangan-Mu adalah rancangan yang terbaik. Maka bentuklah diriku sebagaimana Engkau kehendaki. Kuatkanlah aku ketika aku menghadapi banyak cobaan. Kuatkan imanku ketika aku menghadapi banyak pergumulan. Sebab hanya Engkaulah Tuhan yang penuh kasih, yang penuh cinta kasih, yang penuh rahmat." Bapak, Ibu, Saudara-saudara, Malum ma angka sahit. Tarapul ma angka arsak ni rohamuna. Diparrohai ma hamu angka na marlas ni roha. Puji Tuhan selalu. Marsangap ma Tuhanta di pardalanan ni ngolunta. Tabi mardongan tangiang tu huria, tu angka parhalado, nang angka ruas na hinaholongan di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Diparbadiai Debata sipardame i ma hamu gabe sun denggan. Jala diramoti ma roha nang pingkiranmuna, ias so hasurahan, sahat ro di haroro ni Tuhanta Jesus Kristus Sipalua i. Amen.